Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каллех пушар тухнӑ, тӑватӑ ҫын вилнӗ. Тӑван ҫӗршыва юратма, йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшма шантарчӗҫ. Кадетсен речӗ йышланчӗ. Асаннесемпе кукаҫисем дискотекӑна пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ретро-клуб культура ҫулталӑкӗнче пуҫарупа тухнӑ. Шӑматкун нарӑсӑн 22-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Шӑхасанта пушар пулнӑ. Вут-ҫулӑм кӑнтӑр варринче тухнӑ, тӗтӗм тухнине кӳршӗсем асӑрханӑ. Вӗсемех ҫӑлавҫӑсене чӗннӗ, шел, никама та ҫӑлса хӑварайман. 24 ҫулти хӗрарӑм тата унӑн виҫӗ ачи ҫунса вилнӗ. Кӗҫӗнни ҫулталӑк ҫурӑра, асли виҫӗ ҫул ҫурӑра пулнӑ. Пушар сӑлтавӗ – юсавсӑр электричество хатӗрсемпе усӑ курни. Электроплитапа вӗсем ҫурта ӑшӑтма хӑтланнӑ. Кунта хӗрарӑмӑн ашшӗ-амӑшӗ тата пӗртӑванӗ пурӑннӑ. Вӗсем пушар вӑхӑтӗнче килӗнче пулман. Ҫемйи те питӗ йывӑр ҫемье пулса, кил хушшинче выльӑхӗсем ҫук, кил хушшинче нимӗн те ҫук темелле. Пӳртӗнче те ҫавӑн пекех хӑй 25 ҫулта ачисем виҫҫӗ ҫурӑ, иккӗ ҫурӑ, ҫулталӑк ҫурӑллӑ ачасем, ну, питӗ-питӗ начар пурӑннӑ. Хотя районтан, район администрацийӗнчен специалистсем пырса ҫӳренӗ, полицинчен участковӑйсем ҫӳренӗ, врачсем ҫӳренӗ. Пӗлтӗр виҫӗ хутчен ачисене пурӑннӑ больницӑна вырнаҫтарнӑ. Вот кӗҫнерникун, иртнӗ кӗҫнерникун комиссинче калаҫса тухнӑ, что документсем пухса ачисене амӑшӗнчен илес тесе. Ну вот ӗлкӗреймен, ӗлкӗреймен. Республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларӑва та ҫак синкерлӗ пулӑма сӳтсе явнинчен пуҫларӗ. Пушар сӑлтавӗсене тата асӑрханмалли майсене тепӗр хутчен тишкерчӗҫ. Кӑҫал 161 пушар тухрӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 130 пушар анчах пулса. Шел пулин те, вот паянхи куна 33 ҫын пушарта вилчӗ. Пӗлтӗр 20 ҫын кӑна пулса. Пурӗ вара хӗл уйӑхӗсенче 49 ҫын ҫунса вилнӗ. Сӑлтавӗ – пушар хӑрушсӑрлӑхне уяманни. Ытларах чухне пушарнӑйсем кӑмакасемпе мӑрьесем кивӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑнта – электрохатӗрсем юсавсӑр пулни. Ҫавӑн пекех ӳсӗрле пӳртре пирус туртнипе вут тухнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май тепӗр хӑрушлӑх тухса тӑрать – шыв-шур хӑпарни. Улатӑр, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче уйрӑмах йывӑррӑн иртет вӑл. Кӑҫал ейӳ пӗлтӗрхи пекех пуласса кӗтеҫҫӗ. Хӗллехи уйӑхсем нормӑран пӗр-икӗ градус ӑшӑрах пулнӑ пулин те юр хулӑнӑшӗ ытти ҫулсенчи пекех 20-32 сантиметр, 130-50 сантиметр ҫуннӑ. Ку нормӑран икӗ хут сахалрах. Ҫӑлавҫӑсем уйрӑмах пулӑҫсемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр чухне ҫанталӑк ӑшӑтсан та пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере акӑ инкек пулма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче автомобиль пӑр айне кайнӑ. Тӑватӑ ҫынран водитель ҫеҫ тухса ӗлкӗрнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫӗрулми куравне пӗтӗмлетрӗ. Вӑл нарӑсӑн 20-мӗш, 21-мӗшӗсенче ял хуҫалӑх пасарӗнче пулнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 120 сортне пахаланӑ кунта. Унсӑр пуҫне 60 яхӑн техника ӗҫне хак пама май пулнӑ. Раҫҫейри 18 регионти тата Беларуҫпе Германири предприятисем 74 экспозици хатӗрленӗ. Наука конференцине 500-е яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Хулара пурӑнакансем пурӗ 68 тонна вӑрлӑх туяннӑ. Ҫынсен ӗҫ вӑхӑтӗнче тухма май ҫуккине шута илсе ӑна шӑматкун та сутнӑ. Ватӑсене пулӑшма хула администрацийӗ ултӑ машина уйӑрнӑ. Ҫапах та ҫынсем Николаев урамне автобус ҫӳременнипе кӑмӑлсӑррине палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва темиҫе ҫул ӗнтӗ татса паманнине пусарсах каларӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗнче пахча ҫимӗҫ ытти ҫӗртинчен йӳнӗрех. Тата кунта ӑна ҫитӗнтерекенсенчен тӳрремӗн туянма май пур. Ҫавӑнпа та ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса памаллах. Финанс министрӗн тивӗҫӗсене малашне Светлана Енилина пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан указа республика Пуҫлӑхӗ ӗнер алӑ пуснӑ. Ҫавӑн пекех ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумне ҫирӗплетнӗ. Аса илтеретӗп, Светлана Александровна ҫичӗ ҫул ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ пулнӑ. 2010-мӗш ҫултанпа пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ. Вӑл икӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн биологи тата Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультечӗсене пӗтернӗ, экономика наукисен кандидачӗ. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗн тивӗҫне Ирина, Ирина Устенко туса пырӗ. Республикӑри районсенчен ҫурри муниципалитет пурлӑхне приватизацилессипе плана тултарман. Ҫапла майпа хыснана палӑртнӑ укҫа кӗреймен. Ҫак ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫ ертӳҫисемпе канмалли кунсенче сӳтсе яврӗ. Муниципалитетӑн 13 унитарлӑ предприятине, хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсен акцисен 6 пакетне тата 338 куҫман пурлӑх объектне приватизацилемелле пулнӑ. Ҫуррине ҫеҫ, пурӗ 201 объекта приватизациленӗ. Сӑлтавӗсем пӗр пекех: кирлӗ документсене вӑхӑтра хатӗрлемен, ҫӗрсене пайламан. Ҫитменнине пӗлтӗр приватизаци иртмен пурлӑха администрацисем кӑҫалхи плана кӗртмен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ыйтӑва ытларах тимлӗх тата яваплӑх уйӑрмаллине каларӗ. Кӑҫал 199 объект приватизаци иртсен республика хыснине 355 миллион тенкӗ кӗмелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫурхи акана хатӗрленесси. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов тепӗр уйӑхран, уйӑх ҫурӑран уй-хире тухма юрать терӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче 97 процента яхӑн вӑрлӑх хатӗрленӗ. Анчах та хӑш-пӗр районта 50 процента аран кармашнисем те пур. Акма хатӗрлеме юрӑхлӑ вӑрлӑх хӑш-пӗр ҫӗрте пачах та сахал – 9 процента яхӑн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ чухне тата вӑхӑт пулнӑ май алӑ усса лармалла мар терӗ. Ҫавӑн пекех им-ҫам тата сӗрмелли-ҫунтармалли шӗвексемпе авӑрланма хушрӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика. Паян вара республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Кунта иртнӗ ҫулхи социаллӑ тытӑмри тата экономикӑри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Яланхи пекех, малтанах Михаил Игнатьев тӗрлӗ предприяти тата учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе, хӑйсем кадет ятне тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Ҫак самант савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртрӗ пулин те, кадетсемшӗн ҫеҫ мар, офицерсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хумхануллӑ пулчӗ. Пиллӗкмӗш классем кунта чи кӗҫӗннисем. Ҫак самантран вӗсем кадетсем пулса тӑчӗҫ. Хӑйсем ҫак ята тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Подчиняться приказам воспитания директора и офицеров-воспитателей. Кадет шкулӗнче вӗренӳ программи кӑткӑс. Вӗрентекенсен ачасен ӑс-хакӑлне ҫирӗплетмелле, вӗсене тӑван ҫӗршыва, ӗҫе, аслӑ ӑрури ҫынсене хисеплеме вӗрентмелле. Физкультурӑпа спорт, ҫарпа патриотизм урокӗсем те тӗп вырӑнта. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 52 кадет класӗ, икӗ шкул ӗҫлет. Юхӑм шӑпах ҫак шкултан пуҫланнӑ та. Халӗ пиртен ытти регионсем те тӗслӗх илеҫҫӗ. 20 ҫул каялла кунта ятарлӑ вӗренӳ программи те, кӗнекесем те пулман. Халӗ вара кадет шкулӗнче музей та пур. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн унта пӗр экспонат хутшӑнчӗ. Чиркӳ чанне нумай ҫул пӗр моряк усранӑ. Вӑл ӑруран ӑрӑва куҫса пынӑ. Чан историйӗ пирки уҫӑмлатса калани ҫук. Халӗ вӑл кадет шкулӗн музейӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республикӑра пурӑнакансене спорта явӑҫтарас тӗллевпе уйӑхне пӗрре сывлӑх кунӗ иртет. Шӑматкун акцие республикӑри чылай физкультурӑпа спорт керменӗ хутшӑнчӗ. Нарӑсӑн 22-мӗшӗнче пур район-хулари физкультурӑпа спорт керменӗ, катоксем, йӗлтӗр базисем, стадионсем тӳлевсӗрех ӗҫлерӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑхпа 140 ҫын усӑ курнӑ. Волейболла вылякансем, кире пуканӗ йӑтакансем, ишекенсем валли тӗрлӗ ӑмӑрту йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех тренерсем ашшӗ-амӑшне ачисем валли хӑш спорт тӗсне суйласа илмелли ҫинчен сӗнӳсем панӑ. Сывлӑхпа спорт кунне, ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне тата Сочири хӗллехи Олимпиадӑна халалланӑ. Ҫак кун республикӑри спорт ҫурчӗсенче 90 пин ытла ҫын сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Кӑнтӑр енчи культура ҫуртӗнче кашни эрнекун ретро-дискотекӑсем иртеҫҫӗ. Унта тивӗҫлӗ канӑва тухнисене чӗнеҫҫӗ. Асаннесемпе кукамайсем, кукаҫисемпе асаттесем ташӑ каҫӗсене килӗштерме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Уява пирӗн ӗҫтеш Светлана Алексеева та лекме май тупрӗ. Ретро-дискотекӑсем ирттерес шухӑш кӑнтӑр енчи культура ҫурчӗн ӗҫченӗсен тахҫанах пулнӑ. Тӑватӑ ҫул каяллах ретро-клуб йӗркеленнӗ кунта. Кӑҫал культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май ӗмӗте пурнӑҫлама май тупнӑ. Эп кунти ҫывӑхри предприятинче ӗҫлеп е ҫакӑнта юрлама килетӗп. Кунта Шевле ансамблӗнче юрлатӑп и ҫакӑнта ретро-клуба та тепӗр чух час-час килсе юрласа паратӑп. Клуба тивӗҫлӗ канӑва тухнисем ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем мӗн пӗчӗкрен юрлама юратаҫҫӗ, тепри сӑвӑ калама ӑста, виҫҫӗмӗшӗсем йӑпӑр-япӑр ташша яраҫҫӗ. Чун туртакан ӗҫе вӗсем ҫуллансан та пӑрахман. Ретро-клуба ҫӳрекенсемшӗн кунти мероприятисем пысӑк уяв евӗрех. Арҫынсем пушмакӗсене ҫап-ҫут тасатса хунӑ, хӗрарӑмсем хитре кӗпесем тата ҫӳл кӗлеллӗ пушмаксем тӑхӑннӑ. Тепӗр чухне тума ятарласа ҫӗлеҫҫӗ. Ҫӳҫӗсене ҫамрӑклӑхне аса илсе пуҫтараҫҫӗ. Пит-куҫне сӑрлама та манмаҫҫӗ. Вӗсем чӑнласах ҫамрӑкланнӑ тейӗн. Пит-куҫӗнче йӑл-кулӑ вылять, чир-чӗр хуйхӑ та манӑҫать. Килме пуҫларӑм, ман питӗ вӑйлӑ хуйхӑ пулчӗ. Ҫулталӑк ҫур каялла эпӗ упӑшкана пытартӑм. Вот, питӗ вӑйлӑ, конечно, кулянтӑм. Кайра мана юлташ хӗрачи давай танцине ҫӳреме пуҫлатпӑр тет. Мана кунта питӗ килӗшет. Питӗ нумай ҫынсемпе паллашрӑмӑр эпир. Кунта питӗ хаваслӑ. Чай ӗҫетпӗр эпир кунта. Питӗ позитив вӑйлӑ кунта пирӗн. Негативсене назад тени, каялла тенӗ пек. Вот ҫавӑн пек питӗ весело кунта пире. Вӗсем пирки кинемейсем е ватӑ ҫынсем теме ниепле те хӑюлӑх ҫитмест. Вӗсем тулли пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Хастарлӑхӗпе тепӗр чухне ачисемпе мӑнукӗсемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнчех. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.